Saib nyuj na, saib nyuj no zos Paj Khoom. Tshuav ob tug, kuj zoo tas nrho ib sim neej thiab lauj. Kuj yog tiag tiag. Kuj ces yog tas tas li. Sawv soj. Soj kom sawv ha. Yog kub mas lim tas tas li yom. Cas tiag tus muab xa ntawm qaum kub ntawd thiab. Mob swb. Tas tas thiab li yom. Yav tub ntawd, tus liab tod los. Ua tiag tiag li yom, ntau kawg nyuj li. Mus tim tsev nrau los? Puas thauj mus na? Puas hnov yawg tso cas tus no? Yog yuav sab twg los na? Yuav qhov twg los? Hauv zos no. Ib tug no thiab, no ces lub qhov muag ces tsum tas sim neej tus no. Qhov muag ces zoo no yog tias yog txawj ces txawj, yog nrawm yog nrawm tus no. Lub qhov muag xwb ces paub hais lawm. Tus no ces nkaus kuv twb khub khub ne. Nkauj tas ib sim neej thiab tus no, tiam sis me nyuam nyuj xwb, 5 xyoo los yog 4 xyoo ntau ntawd. Tau puas tau tso nrau pom pob kub thiab? Tau tso na tab sis thaum yuav nyob pem tshav lawv yeej tias lawv cab Hmoob cab Hmoob cov niag mus tso nrau yeej nrau nqe kub puas no tias. Kub soob zog los yom? Soob ntsis tab sis ho puas loj, yog nws tshoom tuaj tab tom haus yom. No koj tus los? Yuav qhov twg los? Mab xam qhov twg? Sab phaj mus no lawm. Yog, ntshe ntawm yog 4 xyoos ntau 5 xyoos ntawd yom. Nws qhov muag mas zoo tiag tiag, nyuj qhov muag zoo no ces nrawm xuav.